Hnub no peb tso nyuj sib nraus na, sawv daws npaj siab saib na. Tus no nyuj mos mos xwb, yus muab tso nraus lawm ib tug nyuj laus zog, lawv tus mas yog nyuj muaj pas xu kas yeej nraus nraus na. Tus no muab tso nraus li ob cuam yeej yeej nkaus xwb tab sis mas rau teb cov nyuj uas yam li tsis tau tso nraus cov txawj txawj kiag na, tab sis tso nraus cov tha ma das xwb ces yeej chob kawg kiag thiab. Sawv daws tiv tam saib na, hnub no lawv cab tuaj tso nraus no ces lawv kaub thawj tuaj deb tsawv thiab na, ces peb lam nraus me ntsis me ntsis me ntsis ua nqi tsheb rau lawv xwb. Peb nraus 1 lab, nraus 1 lab kib xwb. Kuv txiv ntxawm lawv tso ces kuv kuj tuaj ob xees thiab na, thaij yees rau peb saib. Tus no yog nws niam na, tus maum nyuj no yog nws niam ntag. Nws niam kub ntev npaum no thiab na, tos yug tau nws niam kuj tha ma das xwb tab sis nws niam zoo no xwb. Ho tus no yog nws tus muam ntag na, nws tus muam kub kuj yuav ntev thiab. Tam sim no nyob kiag ntawm no ntag, tug me loj tsawv, twb nyuj loj kawg xwb ntag na. Sawv daws npaj siab soj qab saib ib pliag seb nraus zoo cas na. Npaj tso nraus ntag ne, hliav kub zuag plias li no ntag. Vam thiab cia siab tias yeej tsum chob xwb li ntag. Sawv daws tiv tam caum saib na, seb nws yuav nraus li cas ne. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj uas loj kawg zoo nraug kawg thiab. Lub yim nyob siab tsawv no. Tus no, tus tswv hu li cas? Zoov Tuam yog xeem dab tsi? Xeem Tswb. Tus no ib tug nyuj loj zoo nkauj tas zog tus no. Tus tswv hu Zoov Tuam Tswb no na. Nyob Phu Khiam los? Nyob lawm. Sab kub tsa, sab kub paws zog na. Tus txaij txaij, tus txaij txaij. Tus nyuj no ua nyuj muaj hnub nyoog zog tus khub pem na. Peb tso nrau me ntsis aus nqi tsheb xwb na. Ua, tus no loj tshaj li os. Kub los kub ntev, tus no tau hnub nyoog thiab. Tus no loj, nyuj loj, nyuj nyuj thiab nyuj nrau chob chob kawg thiab na. Kub nrhav zog, kub ntev kawg, sab luv, ib sab paus sab tsaw. Ua, los txog ze no peb tus tsis luaj. Tus nrad nyuj zais plab xwb, kuv ntsia lub qhov tsos tus nrad tsis luaj tus no na. Tus nrad qhov tsos soob, tus nrad nyuj koj ntsia nyuj sab sab nyuj zais plab na. Tus no nyuj mos na, tso nrau rau tus nyuj laus na. Cas saib xov tooj tsis loj thiab pom kiag tus nyuj loj luaj. Tus no me zog. No luv los tus tod. Tus nrad loj los loj ces ntev los ntev li tus no. Tus no coj mus tso nrau chob kawg thiab kaj. Yuav qhov twg los tus no? Tim nroog tim xwb na. Yim tej no siab. Loj kawg tus no. Yog thaum ob tug nyuj tuaj nqis tshav tab tom yuav tso nrau xwb na. Kuv thaij rau peb tau saib li no xwb. Ho yog xav saib daim sib nraus ces tshawb saib txuas mus ntxiv na, kuv muab daim sib nraus tso rau hauv no lawm thiab na.